The U.S. and Israel have launched strikes and a major military operation targeting Iran. A short time ago, mu kanya gato gashize igisirikare cya Amerika cyatangije ibikorwa binini by'imirwano muri Iran. Intego yacu ni ukurinda abaturage bacu binyuze mu gukuraho ibyago byihuse bishobora guterwa n'ubutegetsi bwa Iran. Reka twubike amacupa twegura inyandiko. Iby'isi yose yari imaze igitegereje birangiye bibaye. Intambara yeruye yatangiye kuri wa 28 z'ukwa kabiri 2026. Isi yose yabyukiye ku nkuru zivuga ko Amerika ifatanije na Isiraheli batangije intambara yeruye kuri Iran nyuma y'ibiganiro bari bamazemo iminsi bitagize na gito bitanga. Urusaku rw'ibiturikana za misile za mbere zikomeye ku isi kandi ziremereye, byotsi by'umukara byuzuye umurwa mukuru Tehran, abaturage bafite ubwoba bari gukwira imishwaro n'urusaku rw'ubuduha buburira abantu kwihisha. Niyo mashusho yarari mu murwa mukuru wa Iran n'ibindi bice bitandukanye by'igihugu. Trump na Netanyahu batangaje amagambo yo kwishongora cyane kuri Iran. Trump ati, a short time ago, mu kanya gato gashize igisirikare cya Amerika cyatangije ibikorwa binini by'imirwano muri Iran. Intego yacu ni ukurinda abaturage bacu binyuze mu gukuraho ibyago byihuse bishobora guterwa n'ubutegetsi bwa Iran. Gusa ariko abayobozi ba Iran nabo batangaje ko bagiye kwihorera mu buryo bukoranye ubukana n'ubugome butigeze bubaho, kuko ngo nta murongo utukura ugihari wo kurengwa. Ndetse ibyo bavuze bahise banabishyira mu bikorwa, kuko nabo bahise batangiza ibitero byo kwihorera. Hari amakuru avuga ko ibisasu byatangiye kumvikana mu majyaruguru ya Isiraheli no mu bihugu by'Abarabu byo mu Kigobe, bikekwa ko ari igisubizo cya Iran kuri ibyo bitero. Ni ibiki biri kujya mbere muri iyi ntambara? Igitero cya Amerika na Isiraheli kuri Iran ni operasiyo yiswe The Roar of the Lion, cyangwa se umutonomo w'intare ugenekereje mu Kinyarwanda. Cyakozwe gite? Ni bande bakiguyemo? Hanyuma se ni iki mu by'ukuri kigiye gukurikiraho? Reka twubike amacupa twegura inyandiko tubiganireho muri iki cyegeranyo kigufi kitari bukurambire na gato. Gusa mbere yuko nkomeza, reba aho hasi handitse subscribe kandeho kugira ngo utazongera gucikwa n'ibyegeranya bicukumbuye mugezaho inshuro zirenga 365 mu mwaka. Nitwa Oscar. Dushime ushatse unyiteho D7. Guhaye ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyane. Amerika na Isiraheli byagabye igitero kuri Iran mu gihe Perezida Donald Trump wavuga ko ibikorwa cyangwa se operasiyo bikomeye by'imirwano birimo kuba. Ibi bibaye nyuma y'uko Minisitiri w'Ingabo wa Isiraheli Bwana Israel Katz avuze ko igihugu cye cyagabye igitero cyo kuburizamo kuri Iran mu gihe ingabo za Isiraheli zo zivuga ko mu kwihimura Iran yarashe ibisasu bya misile. Amafoto agaragaza umwotsi uzamuka hejuru y'umurwa mukuru Tehran mu gihe biturika byumvikanye mu mijyi itandukanye yo muri icyo gihugu. Amerika imaze igihe yongera igitutu kuri leta ya Iran kugira ngo yemere amasezerano mashya kuri gahunda yayo ya nucleaire. Kuwa gatanu, Trump yavuze ko atishimiye aho Iran ihagaze mu biganiro kuri nucleaire. Ibitangazamakuru byo mu mahanga akenshi byangirwa kujya gutara amakuru muri Iran, ibyo bikagabanya cyane ubushobozi bwabyo bwo kubona amakuru y'ibibera imbere muri iki gihugu. Reka tuvuge gato kuri iyo operasiyo yiswe umutontomo w'intare. Minisitiri w'Intebe wa Isiraheli Bwana Benjamin Netanyahu yavuze ko ubutegetsi bwa Iran butagomba kugira intwaro kirimbuzi za nucleaire. Mu itangazo yasohoye, Netanyahu yagize ati, bavandimwe baturage ba Isiraheli, mu kanya gato gashize Isiraheli na Leta Zunze Ubumwe za Amerika twatangiye operasiyo yo gukuraho inkeke ku kubaho kwacu iterwa n'ubutegetsi bw'iterabwoba bwo muri Iran. Nshimiye inshuti yacu ikomeye cyane Perezida Donald Trump ku bw'ubuyobozi bwe bwanditse amateka. Mu myaka 47 ubutegetsi bwa Ayatollah bwakomeje gutera hejuru ngo urupfu kuri Isiraheli, urupfu kuri Amerika. Bwamennye amaraso yacu, bwica abanyamerika benshi, butsembatsemba abaturage babwo bwite. Ubutegetsi bwica bw'iterabwoba ntibugomba kugira intwaro kirimbuzi za nucleaire zatuma bushobora guteza inkeke ku nyoko muntu yose. Igikorwa cyacu duhuriyeho na Amerika
kizatuma habaho uburyo bwo gutuma abanya-Iran b'intwari bafata icyemezo ku buzima bwabo. Netanyahu yashishikarije abanya-Iran bo mu moko yose kwitura umutwaro w'igitugu no gushyira Iran irangwa mu bwisanzure n'amahoro. Mu yandi magambo, yasabye abanya-Iran gukuraho ubutegetsi bwabo. Yinginze kandi abanya-Isiraheli cyane ngo bakomeze gukurikiza amabwiriza bahabwa n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo. Avuga ko mu minsi iri imbere muri iyo operasiyo yiswe The Roar of the Lion cyangwa se umutonomo w'intare bizasaba kwihangana no gushikama. Ati, twese hamwe turi kumwe, twese hamwe tuzarwana, twese hamwe tuzatuma Isiraheli ibaho ubuziraherezo. Gusa ariko ubwo Isiraheli nayo ntiyorohewe. Mu mijyi nka Yerusalemu na Tel Aviv hatangiye kumvikana ubuduha buburira abaturage kwihisha kubera yuko biteguye ko Iran isaha yari yose iratangira kugaba ibitero byo kwihorera nk'uko yabitangiye ahari inyungu za Amerika na Isiraheli hose mu bihugu byo mu karere. Ubu ibinyamakuru byose bikomeye byo ku isi biri kwandika amakuru agezweho kuri iyi ntambara. Al Jazeera yanditse ko Isiraheli na Amerika batangije ibitero mu mujyi wa Tehran no mu gihugu hose. Umwe mu bayobozi ba Amerika yabwiye Al Jazeera ko igitero cyakozwe ku bufatanye bwa gisirikare hagati ya Isiraheli na Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatanyije na Isiraheli zatangije igitero kuri Iran aho humvikanye urusaku rw'ibisasu kandi hagaragara ibyotsi byinshi mu murwa mukuru Tehran no mu bindi bice by'igihugu. Muri icyo gihe kandi hari amakuru avuga ko ibisasu byatangiye kumvikana mu majyaruguru ya Isiraheli no mu bihugu by'Abarabu byo mu Kigobe bikekwa ko ari igisubizo cya Iran kuri ibyo bitero. Ibinyamakuru byo muri Iran birimo Fars News Agency byatangaje ko misile nyinshi zaguye mu muhanda wa University Street no mu gace ka Jamhur mu murwa mukuru Tehran. Umunyamakuru wa Al Jazeera uraho byabereye yavuze ko umwotsi mwinshi wagaragaye uzamuka mu kirere. Ikindi kinyamakuru cyegamiye kuri leta cyitwa Tasnim cyo muri Iran nyine cyatangaje ko ibisasu byumvikanye no mu gace ka Sayed Kandan mu majyaruguru ya Tehran. Andi makuru yaturutse mu bitangazamakuru byo muri Iran avuga ko ibitero byagabwe no mu zindi ntara 5 z'igihugu zirimo intara ya Aram iri mu burengerazuba. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yatangaje ko ibi bitero bigamije gukuraho ibyago byihuse bishobora guterwa n'ubutegetsi bwa Iran. Yagize ati, mu kanya gashize igisirikare cya Amerika cyatangiye igikorwa gikomeye cya gisirikare muri Iran. Intego yacu ni ukurinda abaturage ba Amerika dukuraho ibyago bishobora guterwa n'ubutegetsi bwa Iran. Ku ruhande rwa Iran, umuyobozi umwe yabwiye Reuters ko Tehran iri gutegura igisubizo gikomeye cyane cyo kwihorera. Asobanura ko kizaba gikomeye kandi kibabaje cyane ku babigizemo uruhare bose. Televiziyo ya leta ya Iran nayo yatangaje ko igihugu kiri gutegura kwihorera kuri Isiraheli no gutanga igisubizo gikomeye. Ibi bitero bishobora gukomeza kuzamura umwuka mu karere no guteza impungenge ku mutekano w'isi muri rusange mu gihe impande zombi zikomeza kugaragaza ubushake bwo gukomeza guhangana. Mu butumwa bwa video y'iminota 8 yatangaje ku rubuga nkoranyambaga rwe rwa Truth Social, Trump yavuze ko Amerika yatangiye ibikorwa cyangwa se operasiyo binini by'imirwano muri Iran. Yongeyeho ko kugeza kwa gatanu icyemezo cya nyuma kijyanye no kuba Amerika yatera Iran kitari cyagafashwe, ariko yongeyeho ko atishimiye uko Iran ihagaze mu biganiro kuri nucleaire. Trump yashimangiye ko Iran idashobora kugira intwaro kirimbuzi za nucleaire. Mu itangazo rye ku rubuga rwa Truth Social, Perezida wa Amerika yavuze ko Iran yagerageje kongera kubaka gahunda yayo ya nucleaire no gukomeza gukora misile ziraswa kure ubu zishobora guteza inkeke ku nshuti zacu nziza cyane no ku nshuti z'Iburayi. Ingabo zacu ziri mu mahanga ndetse misile zishobora vuba aha kugera ku butaka bwa Amerika, niko Trump yavuze. Yavuze ko Amerika irimo gukora igikorwa kinini cyo kwirinda ko iki gitugu kibi cyane cy'ubuhezanguni giteza inkeke Amerika. Ati, twashatse kenshi amasezerano, twaragerageje. Yongeye ati, tugiye gusenya misile zabo ndetse dushyira hasi ku butaka uruganda rwabo rwa misile ruzasenywa burundu. Kuri manda ya mbere, Trump yikuye mu masezerano ya nucleaire hagati ya Amerika na Iran yo mu gihe cy'ubutegetsi bwa Obama, nuko asubizaho ibihano byashigishe cyane ubukungu bwa Iran.
mu mwaka ushize ubutegetsi bwa Amerika bwongeye gutangira ibiganiro bigamije kugera ku masezerano mashya na Iran mbere y'intambara yamaze iminsi 12 hagati ya Iran na Israel. Ibiganiro biziguye i Geneve mu Busuwisi hagati ya Amerika na Iran byabaye muri iki cyumweru. Impande zombi zivuga ko intambwe yateye iganisha ku kugera ku masezerano. Washington yakomeje kongera igitutu kuri Tehran wemera amasezerano mashya kuri gahunda yayo ya nucleaire. Trump yakomeje kuvuga ko Amerika yiteguye cyane, ifite ubushake ndetse ifite ubushobozi bwo gukorana umuvuduko n'urugomo bibaye ngombwa. Mbere yaho ubwo yarabajwe niba ubushyamirane bushobora kugeza ku ntambara yaguye mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Trump yabwiye abanyamakuru mu busitani bw'imbere y'ibiro bye White House ko buri gihe haba hari ibyago. Yongeye ati igihe habaye intambara haba hari ibyago by'ikintu icyo ari cyo cyose, icyiza n'ikibi. Ku rundi ruhande, umuyobozi mukuru wo muri Iran yabwiye Al Jazeera ko inyungu zose za Amerika na Israel mu burasirazuba bwo hagati zabaye ibitero byemewe n'amategeko kuri Iran. Anongeraho ko nta murongo ntarengwa ugihari nyuma y'ubugizi bwa nabi. Aya magambo agaragaza ko Iran ishobora kwagura ibitero byayo mu karere kose ititaye ku mbibi zari zisanzwe zubahirizwa mu bihe byashize. Kugeza ubu ibisasu byumvikanye muri Israel, Bahrain, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu na Kuwait. Mu majyaruguru ya Israel humvikanye ibisasu bikomeye mu gihe ingabo z'icyo gihugu zageragezaga kurasa no gusenya misile zohejwe na Iran. Ibi byabaye nyuma gato y'uko Israel itangije igitero kuri Iran. Ingabo za Israel zatangaje ko zakoresheje uburyo bwazo bwo kwirinda ibitero byo mu kirere, air defense system, kugira ngo zikumire misile zari ziri mu nzira. Nta makuru yahise atangwa ku byangirize cyangwa se ku bahitanywe n'ibi bitero. Muri Qatar naho humvikanye amajwi yo gutabaza abaturage, shelter alerts, nyuma y'uko Minisiteri y'Ingabo yatangaje ko misile yaturutse muri Iran yarashwe igasenywa mu buryo bwa Patriot Defense System. Umunyamakuru wa Al Jazeera Zain Basilavi wari Doha muri Qatar yavuze ati birakomeye kandi biteye impagarara, tumaze kumva amajwi yo gutabaza aburira abaturage ko hari misile ziri mu nzira. Muri Bahrain naho humvikanye ibisasu, aho ubuyobozi bwatangaje ko icyicaro gikuru cy'ingabo z'amato za Amerika US Navy Fleet cyari kibasiwe n'igitero cya misile. Ntabwo byarangiriye aho, kubera yuko mu murwa mukuru wa Abu Dhabi wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu United Arab Emirates, Reuters yatangaje ko humvikanye ibisasu bikomeye. Al Jazeera ishami ry'icyarabu nayo yatangaje ko ibiturika byumvikanye muri Kuwait. Kubera rero umutekano muke, ibihugu nka Qatar, Kuwait na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu byahise bifunga ikirere cyabyo ku ndege zose za gisivile. Aya makuru yose agaragaza ko umwuka w'intambara ukomeje kwiyongera mu burasirazuba bwo hagati, kandi ko ingaruka zishobora kurenga imbibi z'ibihugu birebwa n'iyi ntambara. Intambara yatangiye hagati ya Amerika, Israel na Iran ishobora guhindura uko ibintu bimeze n'amateka y'umutekano mu karere no ku isi yose muri rusange. Abaturage basanzwe nibo bahura n'ingaruka zikomeye z'ubwoba n'impungenge ndetse no kwicwa, mu gihe ibihugu by'ibihangange bihanganye ku nyungu zabyo bwite. None iyi ntambara izarangira vuba cyangwa n'intangiriro y'ibihe bikomeye ku mutekano w'isi? Njye ntabwo mbizi, icyo nzi nuko nsoresha icyegeranyo cy'uyu munsi. Wakoze kudukurikira, ibuka gukora subscribe kugira ngo utazongera gucikwa n'ibyegeranyo bicukumbuye mugezaho inshuro zirenga 365 mu mwaka. Nitwa Oscar, dushime ushatse unyiteho D7. Naho utaha, Imana ibarinde. Sinzi niba ujya ubitekereza, ariko abantu bose muhura babanza kubona ibyo wambaye na mbere yuko babona niba uri inzobe cyangwa se niba uri igikara. Babanza kureba niba uberewe na mbere yo kumenya niba ufite ubwenge buhagije. None niba imyambaro ifite akamaro kangana uko, kubera icyo yigurira aho ubonye hose. Nk'ubu dushobora kugenda mu muhanda nkakwereka abantu baguriye imyenda aho babonye hose, nkanakwereka n'abandi baguriye cyangwa se badodesheje ahantu hazima nko muri Mbaganiye Fashion. Badoda imyenda y'ubwoko bwose, yaba iy'abagabo, iy'abagore n'iy'abana, muri model zose wakwifuza.
imyenda y'ibirori nka costume z'abagabo n'iz'abagore, amakanzu, amashati, ariko by'umwihariko impuzankano cyangwa uniforme z'ubwoko bwose. Ibigo by'abanyeshuri, abashinzwe umutekano, amaresitora, amahoteli n'abandi bose bakenera uniforme. Nka ibyo bitari bihagije, mbagariye fashion inigisha kudoda. Abahize mbere ubu ngubu bari mu kazi. Nta gikwiye kukubuza guhamagara cyangwa se kwandika ubutumwa kuri 07 82 08 03 21 cyangwa ukabasanga aho bakorera ku Kicukiro Ziniya, ubundi ukareba uburyo hari abadozi, hakaba na mbagariye fashion. Ese nawe wajya guzongwa n'ikibazo kibura n'ihenda ry'ibicanwa? Umva, rekeraho guhangayika, kuko hamwe na Quick Cooking ibyo byabaye amateka. Muri Quick Cooking tugukorera amashyiga meza kandi agezweho, ubwiza bwayo bw'inyuma bukajyana no gukora neza kwayo. Muri Quick Cooking nitwe twenyine tugukorera amashyiga y'ubwoko bwose, yaba yimukanwa ndetse n'ayubakiye ahantu hamwe. Iby'ingano y'umuriro wayo ntubigireho ikibazo, kuko ushobora kuwugabanya cyangwa ukawongera bitewe n'ibyo utetse. Umva gashya rero, aya mashyiga ushobora kuyakoreshamo amakara, inshenga, cyangwa ukaba wakoresha inkwi. Hari ibyiza biruta byose. Akarusho, gutunga aya mashyiga icyarimwe ni no gusevinga amafaranga yawe, kuko akoranye umwihariko wo gukonsoma umuriro muke cyane kandi ibyo utetse bigashya neza. Aya ni amashyiga arondereza ibicanwa ku kigero cya 80%. Wow! Ngaho nyumvira nawe, ishyiga rigizwe n'ifuru, icyokezo ndetse n'imyanya yo gutekeraho tugushyiriraho bitewe n'iyo wifuza, ku giciro kingana iki se shaho kari nk'ubuntu. Umva gashya rero, ku bakoresha amasafuriya manini ya muvero, namwe turahari ku bwanyu. Ntuzuyaze kuduhamagara, kuko haba iwawe mu rugo cyangwa aho ukorera umurabyo uratinda, tukugeraho mu kanya nk'ako guhumbya. Ndetse by'umwihariko banyamahoteli n'amaresitora, utubari n'abandi mwese mutanga serivisi zo guteka no kotsa, nimutugane kuko dufite amashyiga mukeneye. Kubifuza kwiga uyu mwuga namwe ni karibu, amarembo yacu arafunguye. Ngwino tukwigisha gukora aya mashyiga, kuyubaka ndetse na sudire. Tugana aho dukorera i Kanombe mu Busanza, i Rwamagana cyangwa Kimironko muri gare. Utubwire ishyiga wifuza, turi gukorere mu kanya nk'ako guhumbya. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri izo nimero ubona kuri screen yawe. Quick Cooking, wow, kugufasha gucana neza kandi ku giciro gito, niyo mirimo twerejwe gukora.